Assalamualaikum sahabat IS7 Channel, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Selamat Sejahtera bagi kita semua. Pada tayangan kali ini, saya akan menyampaikan pasangan calon gubernur dan wakilnya di pemilihan gubernur di Pulau Sulawesi, ikuti tayangannya sampai selesai. Tapi sebelumnya jangan lupa like, komen, bagikan, dan subscribe IS7 Channel. Sahabat IS7 Channel, KPU telah resmi menutup pendaftaran calon kepala daerah yang akan berkontestasi dalam Pilkada 2024. Setelah selesai pendaftaran pasangan calon, beberapa tahapan administrasi akan dilakukan. Setelah itu, berdasarkan PKPU, KPU baru akan mengumumkan penetapan pasangan calon pada 22 September, diikuti dengan pengundian serta pengumuman nomor urut paslon pada 23 September. Berikut daftar calon gubernur wakil gubernur yang telah mendaftar ke KPU Provinsi Gorontalo dan Provinsi Sulawesi yang sudah kami himpun dari berbagai sumber. Provinsi Gorontalo, terdapat 4 pasangan calon gubernur. Mari rame-rame kita Pasangan calon 1, Gusnar Ismail calon gubernur dan Idah Syahidah Rusli Habibi sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 2, Tony Uloli calon gubernur dan Rustam Hayes Akili sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 3, Nelson Pomalingo calon gubernur dan Muhammad Kris Wartabone sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 4, Hamzah Isa calon gubernur dan Abdurrahman Abu Bakar Hamid sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon Gusnar Ismail Idah Syahidah Rusli Habibi, Partai Pengusung, Golkar, Demokrat, dan Gerindra. Pasangan calon Tony Uloli Rustam Hayes Akili, Partai Pengusung, Nasdem, PKS, dan PKB. Pasangan calon Nelson Pomalingo Muhammad Kris Wartabone, Partai Pengusung, P3 dan Partai Hanura. Pasangan calon Hamzah Isa Abdurrahman Abu Bakar Hamid, Partai Pengusung, PDIP dan PAN. Provinsi Sulawesi Barat, terdapat 4 pasangan calon. Pasangan calon 1, Suhardi Duka calon gubernur dan Salim S. Mengga sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 2, Andi Ibrahim Masdar calon gubernur dan Hasanuddin Sokong sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 3, Ali Baal Masdar calon gubernur dan Arwan Aras sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 4, Husain Syam calon gubernur dan Eni Anggraini Anwar sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon Suhardi Duka Salim S. Mengga, Partai Pengusung, Demokrat, Nasdem, PKS, PSI, Partai Gelora, Partai Buruh, dan Partai Umat. Pasangan calon Andi Ibrahim Masdar Hasanuddin Sokong, Partai Pengusung, Partai Persatuan Pembangunan, PKB, dan Perindo. Pasangan calon Ali Baal Masdar Arwan Aras, Partai Pengusung, Gerindra dan Golkar. Pasangan calon Husain Syam Eni Anggraini Anwar, Partai Pengusung, PDIP, PAN, dan Hanura. Sulawesi Tengah, terdapat 3 pasangan calon. Tentukan pilihan gubernur dan wakil gubernur Sulawesi Tengah. Ayo memilih. Pasangan calon 1, Ahmad Ali calon gubernur dan Abdul Karim Al-Jufri sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 2, Anwar Hafid calon gubernur dan Reni Lamajido sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 3, Rudi Mastura calon gubernur dan Sulaiman A. Hambuako sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon Ahmad Ali Abdul Karim Al-Jufri, Partai Pengusung, Partai Nasdem, Partai Solidaritas Indonesia, Partai Golkar, Perindo, Partai Gerindra, PKB, P3, Partai Amanat Rakyat, Partai Prima dan Partai Kebangkitan Nusantara. Pasangan calon Anwar Hafid Reni Lamajido, Partai Pengusung, Partai Demokrat, Partai Keadilan Sejahtera, dan Partai Bulan Bintang. Pasangan calon Rudi Mastura Sulaiman A. Hambuako, Partai Pengusung, PDI Perjuangan, Partai Hanura, Partai Buruh dan Partai Umat.
Sulawesi Utara terdapat 3 pasangan calon gubernur. Bersatulah, wahai saudara, di tanah subur Sulawesi Utara. Ini panggilan, bukanlah beban, bersama untuk masa depan. Bila 7 November. Pasangan calon 1, Stephen Kandou sebagai calon gubernur dan Alfred Denny Joike Tueje sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 2, Julius Silvanus sebagai calon gubernur dan Victor Mailangkai sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 3, Eli Engelbert Lasut sebagai calon gubernur dan Hani Jost Pajou sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon Stephen Kandou Alfred Denny Joike Tueje, Partai Pengusung, PDI Perjuangan, Hanura dan Gelora. Pasangan calon Julius Silvanus Victor Mailangkai, Partai Pengusung, Partai Gerindra, Partai Nasdem, Partai Golkar, PKS, Perindo dan PSI. Pasangan calon Eli Engelbert Lasut Hani Jost Pajou, Partai Pengusung, Partai Demokrat, PBB, PKN dan Partai Buruh, Sulawesi Tenggara, terdapat 4 pasangan calon. Pasangan calon 1, Andi Sumangroka sebagai calon gubernur dan Hagua sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 2, Lukman Abunawas sebagai calon gubernur dan Laude Ida sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 3, Tina Nur Alam sebagai calon gubernur dan LM Ihsan Taufik Rizwan sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 4, Ruksamin sebagai calon gubernur dan Syafei Kahar sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon Andi Sumangroka dengan Hagua, Partai Pengusung, Gerindra, P3, dan Hanura. Pasangan calon Lukman Abunawas dengan Laude Ida, Partai Pengusung, PDI Perjuangan, Partai Demokrat, Partai Kebangkitan Bangsa. Pasangan calon Tina Nur Alam dengan LM Ihsan Taufik Rizwan, Partai Pengusung, Partai Nasdem, Partai Keadilan Sejahtera, dan Partai Golkar. Pasangan calon Ruksamin dengan Syafei Kahar, Partai Pengusung, Partai Bulan Bintang dan Partai Gelora. Provinsi Sulawesi Selatan, terdapat 2 pasangan calon atau head-to-head. Siapkan suara untuk memilih, gunakan hak pilihmu dengan hati, suara hatimu demi yang terbaik untuk Sulawesi Selatan. Rabu 27 November. Pasangan calon 1. Andi Sudirman Sulaiman sebagai calon gubernur dan Fatmawati Rusdi sebagai calon wakil gubernur. Pasangan calon 2, Dani Pomanto sebagai calon gubernur dan Ashar Arsyad sebagai calon wakil gubernur. Datang dan gunakanlah hak pilihmu demi sebuah harapan yang indah. Pasangan calon Andi Sudirman dengan Fatmawati. Partai Pengusung, Partai Nasdem, Gerindra, Golkar, Demokrat, Partai Keadilan Sejahtera, Partai Amanat Nasional, dan Partai Hanura, Partai Solidaritas Indonesia, Perindo, dan Partai Gelora. Pasangan calon Dani Pomanto dan Ashar Arsyad, Partai Pengusung, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, Partai Persatuan Pembangunan, dan Partai Kebangkitan Bangsa, Partai Buruh, Partai Bulan Bintang, dan Partai Umat. Sahabat IS7 Channel, itulah pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang siap berebut jabatan sebagai kepala daerah di Provinsi Gorontalo dan Sulawesi. Mohon maaf jika terdapat kesalahan dalam pengucapan, serta data dan informasi yang kami sampaikan. Semoga bermanfaat. Hatur nuhun dan wassalamualaikum, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Selamat Sejahtera bagi kita semua. Jangan lupa like, komen, bagikan dan subscribe IS7 Channel.